rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya wong alim rapati duwe dhuwit. Dene salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dene curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sundan. Lah repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kubut tuh lepol dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja ku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Nah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, ape kita sepakat ape. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan tak kiai sing itikaf. Lah saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM, berarti ampuh yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus buat simbol model LSM yo. Ya tapi nak buat simbol yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Sebenarnya ya ulama tetap falatu zaku anfusaku, ora usah sok nopo suci biasa semua yang lakoni apa kata sekolah mulang-mulang ngenteni mati wes sesuk mati dhewe ora wae mati apa mati dhewe mun kula terusno kita terus eling-eling menapa kula hisbim bima ladehim napa farih bal qulubuhum bale utawi atine kufar ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi umratin ing dalam kebodohan jalan tegese kebodohan min hadza saking ikilah Quran wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran walahum lan tetep kedue kafir amal rute ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Banyak ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya ada bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim mulai hadis sahih sampai sing dhaif sampai setengah maudhu sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asy'adili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah. Saja ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu. Wa huwa ta Allah wa alladzi zat yuhyi kang maringi urip sapa Allah wa yumiitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ana Ruhin, ana manusa-manusa ngeten. Terus kita akan bilang, manusa iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusa iku iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nah jantungnya oke itu benar karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu iku hakikate ra ilmu yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ini namung setunggal Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan. Tanah itu udah ada jantungnya, ada paru-parunya, ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa wa huwal ladzi yuhyi karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah.
Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayanya kenemen rendah. Sesuai orang Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi tangin neh carane piye lek wis iku musibah. Napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman faktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita ada makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wahwaladzi yuhyi wa yumiit. Paham sih kalau maksudnya? Nah itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran kok takoki gitu kan. Nah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane kecilkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak napa? Zina. Cari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inta wahi ka masalih Nabi Adam. Nak Isa iku mohal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Jadi gue nak dewa-dewa no yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaannya nopo apa. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya gitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin itu sering menghatamkan Ihya urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah sampai kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Ora ono sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai, tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Zuriyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir-terakhirnya beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa agama. Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini
Enggak misalnya sing wong nakal jenenge solikati soalnya pasti gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjid rawani, wes meragukan orang era jelas, sing ditakoi tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita kok masjid itu rasungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sayyidina Umar ketika apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, Sayyidina Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lha iku al-mutahabbina napa? Billah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal itu saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wae wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos, lha kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bila ya apa Jumatan. Kau dua iman, dua apa? Dua iman. Nah, sama Islam sing kurang-kurang nonton itu terus sholah kau sampean gitu, boten, gak seru-serunan nonton mau, tapi gue penting. Lain ketika ini sing aran hikam, mau nure wong mukmin sing maksiat itu di padang, no, itu tembus langit sampai akhir bumi. Mau itu mukmin sing mau apa? Maksiat. Mergo ana nure iman, ya ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Dekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan iku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling iku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang melakukan teori non nopo Islam. Lagi sama saya hitung secara ekonomi, mugo kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung per miskola napa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebab apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lho boten tak bedheki. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ana tempat kemusyrikan. Kowe sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelem ora saleh. Olehmu sombong lho wong padha ora saleh wae kok ana ngelem ora saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksud? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi nopo kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Kira anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Wae sing diarani. Lah sing diarani Islam lha iku ana butuh salat bareng. Lah saiki wong ku bodho masane iman mbek Islam ku dadi sitok. Padahal sing diarani ya iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lha salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya udah lali padahal ngaji mulai cilik. Kalau pula boleh dibantah kiai seperti itu Gus, mulai kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman. Nak salat itu rukun
angel nerangno. Paham ya, terus iman niku disebut pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor siji Allah, rukune Islam sesiap. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ono salat tok. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Dong gitu, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Susu sa Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut, Babylon kota tenung, gara-gara wong do iman hilang. Begitu juga teng Jawa, baru kayak roto-roto wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non Muslim kan sithik kan. Iku baru kayak wong soleh apa baru kayak asal Islam? Baru kayak asal Islam. Soal mereka ada sholat, soal mereka ada benar ya kita bina, tapi ojo mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane gitu dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong, mereka ku anti liyane Allah kok napa? Mbok kafir. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa? Fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiang nopo Islam. Paham gitu. Terus Allah nu ngitung nu per miskola nopo darah nggih, per nopo miskola nopo darah. Lagi kuatir kula ngoten niku. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood, teng Las Vegas itu ngasilno bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasilno bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nama sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tungkak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu, tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem apa ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Jek antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah, nggih seneng teng ibadahe napa? Apa? Nggih liwat ngaten iki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah. Iku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa? Bijalai. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udilluhum yauma la dilla illa dillah. Mulane sampean ora usah seneng macem-macem pun. Kowe nek seneng bojo, nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh, malah kuwale-wale kowe. Malah kuwale-wale. Jadi dawuh Imam Ghazali misalnya kayak seneng bojo, mbok anggap penolak zina iku yo berarti kayak seneng fillah. Seneng duwe anak mergo sampean niku calon penerus sujud berarti seneng napa? Fillah. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng fillah. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dia anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jinan simpen pokoknya bahwa niki napa memperbarui ukhuwah ya, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku fillah. Mulane kula mboten ate kecewa kok jenengan mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopan piye ora roh. Sopan piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa fillah. Tak kage kanca-kanca sing hafal Quran sing